Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Быдэсъясько Федерация Кенешлэн Москваын Удмуртилэн нуналъёсыз дыръя кутэм пуктэтъёсыз. Юанлы валэктон сётэмын вал туннэ Элькун тӧроен ортчытэм кенешонын. Электрокардиограф, процедурной лаборатория — ваньмыз со питранъёс вылын. Таӵе ФАП ужа Балезино ёросын. Туннэ эмавтобус 12 гуртъёсын улӥсьёс доры вуылэ. Азьвыл аръёсын ӵошатонтэм конкурс. Кин дышетскоз удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтын? Йылпумъянъёс лэсьтэ институтлэн кивалтӥсез. Ижкар аэропортысь самолёт лобӟон сюресэз лэсьтон ужъя вераськон мыноз транспортъя Россия министрен Максим Соколовен. Со сярысь ивортӥз туннэ Элькунлэн тӧроез элькун министръёсын пумиськылыкуз. Нош валтӥсь вераськон герӟаськемын вал Федерация Кенешлэсь пуктэтсэ быдэстонэн. Ужкагаз ар талэсь азьло Москваын Удмуртилэсь нуналъёссэ ортчытыку кутэмын вал. Соку пӧртэм юанъёсъя огкыл шедьтыны пӧрмиз. Кылсярысь, туэ Удмуртия 55 миллион манет басьтыны быгатӥз промышленной предприятиослэсь проектъёссэс улонэ пыӵатыны. 35 миллион манет вуиз туризмъя «Камский берег» ӵектослы. Али вераськонъёс мыно тубдиспансерлэсь выль корпуссэ лэсьтон ужъёсты федерал программае пыртон пумысен. Нимысьтыз саклык сюресъёслы: 400 миллион манет федерал бюджетысь вуэмын Ижевск — Сарапул но Костино — Камбарка сюресъёсты выльдыны. Ватсаса уксё, со ӝыны миллиард манет котыр, вуыны кулэ сюресъёслэн та люкетъёсаз выжъёсты лэсьтыны. Нош матысь дыре Элькунлэн тӧроез РЖД кивалтӥсьёсын пумиськыны малпа. Вераськон мыноз ӝоглыко магистраль сярысь. Ужпум пуктэмын, со Ижкарлы матын мед ортчоз. Элькунлэн тӧроез «Ижсталь» предприятие вуылӥз. Александр Соловьёвлы возьматӥзы дыкужымез уже кутыса андан пӧзьтонэз, адӟытӥзы выль оборудованизэс. Тодады вайтом, татын 2012-тӥ арын одӥгез тужгес бадӟымез инвестици проект улонэ пыӵаз. Соя выльдӥськон ортчытэмын вал чапак. Со предприятилы поттоно ваньбурезлэсь быдӟалазэ кык поллы будэтыны, татысь ӧнерчиослэсь ужзэс капчиятыны юрттӥз. Выльдӥськонлы луыса, омыре кошкись урод суретъёс но вить поллы кулэсмизы. Ватсалом на, туннэ «Ижстальысь» продукци кутӥське автомашина поттон удысын, авиациын. Татын ик быдэсто мувӧй поттӥсьёслэсь кулэяськонъёссэс. Но бадӟым люкетэз продукцизы кутӥське оборона удысын. Егитъёслы квартира элькун программае табере пыриськыны быгатозы лэсьтӥськон удысын, промышленной но кун предприятиосын тыршись семьяос. Со сярысь ивортӥз лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон политикая министр Иван Новиков. Та дырозь элькун программае пыриськыны быгато вал улоннилы кулэяськись семьяос, бюджет удысын тыршисьёс но сӧсыр пиналъёсты будэтӥсь егит анай-атайёс. Программа ужаны кутскем дырысен 750 семья квартира басьтыны быгатӥз. Туннэ нуналлы 2000-лэсь ятыр куриськон кутэмын. Тодады вайтом, программа улсын егит семьяос 15 процентлы дунтэмгес дунын улонни басьтыны быгато. Элькун бюджет ас вылаз басьтэ квартиралэсь 10 процент дунзэ. Вуоно арын егитъёслы квартира программалы коньдэтысь 130 миллион манет курыны чакламын. ФАП питранъёс вылын. Удмуртиысь нырысетӥез мобильной фельдшерско-акушерской пункт ужа Балезино ёросын. Эмчиос котькуд нунал гуртъёсы потало. Автобусын интыяськем эмкабинетын вань электрокардиограф, сӧзнэт нылкышноосты эскерон висъет, процедурной лаборатория. Туннэлы эмавтобус 12 гуртъёсын улӥсьёс доры вуылэ. Балезино ёрос 100 иськемлы кыстӥськемын. Ёрос центрысен тужгес палэнысь гуртозь 45 иськем. Гуртоос тужгес ик арлыдъем калык Балезиное эмъяськыны, эмчилы возьматӥськыны потыны уг быгато. Куд-ог гуртъёсы нош автобус но уг ветлы. Мобильной ФАП югдурез тупатыны юрттэ. Апрель толэзе вайизы, апрельысен ужаськомы. Арняз, так, нуналаз 60, 100 куке ортчиськомы километр. Каждый нуналэ, ну, куинь деревня ортчиськомы. Кык-куинь луэ. Таӵе эмъюрттэт сётон амал гуртоослы дэмлазы Балезино больницаын. Чаклазы бускель улосъёсысь эмъяськонниослэсь ужамзэс, адӟем каризы. Удмурт Элькунлэн коньдэтысьтыз целевой субсидиосын 4 миллион манет тыр автобус но эмтӥрлык басьтӥзы, но огез гинэ автомобиль уз тырмы. Нужно два. У нас есть чёткое деление района рекой Чепца на один берег и на второй берег, чтобы было обеспечение вот этого передвижного медицинского комплекса. И тогда по количеству населённых пунктов, куда мы сможем заехать, вот в самый раз два комплекса. Ньыль толэзь ӵоже мобильной ФАП гуртъёсы 75 пол поталляз ни. 1100-лэсь ятыр адямилы юрттэт сётэмын, эскеремын. Оглом нуналлы быдэ 25 адямиез чаклало. 1-тӥ куарусёнысен нош диспансеризаци кутскоз. Автомобильын вань эскеронъёслы кулэ луись эмтӥрлык вань. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шуэрес учыр пусъемын чугун сюрес вылын. Кизнер ёросысь Саркуз станциын поезд чугун сюрес вылын изьысь воргоронлэсь пыдзэ вандӥз, али со эмъюртын. Нырысь вылысь эскеронъёс возьматӥзы, воргорон кудӟемын вылэм. Соин ӵош кунпуш ужъёсъя министерстволэн чугун сюрес вылын ужась ёзэтэз выльысь но выльысь пусъе: чугун сюреслы матын ортчисьёслы сак луоно, уг яра поездъёс ултӥ потаны. Чугун сюрес вамен ортчоно нимысьтыз чаклам интыостӥ гинэ. Рельсаос вӧзтӥ 5 метрлэсь матын ветлоно ӧвӧл. Ӵапак шуэрес учыръёс дыръя асьсэды возьыны дышетӥзы туннэ Ижкар нылпи садъёсысь пиналъёсты. Покчиослы валэктӥзы, кызьы потэ но кысӥське тылпу, кызьы сётоно нырысетӥ ӝог эмъюрттэт. Туннэ космонавтъёслэн парказы шуэрес учыръёсъя службаысь ӧнерчиос покчиос понна дышетсконъёс ортчытӥзы. Ижкарысь Индустрия ёросын нылпиослы «Азбука безопасности» ужрад тямысэтӥзэ ортче ини. Шудон пыр покчиос адӟизы, кыӵе учыръёсы тылпу потыны быгатэ но кызьы астэ возёно горд атас кузёяськыку. Кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты дышетыны кутсконо пичи дырысен ик, шуо ужрадэз ортчытӥсьёс. Туэ элькунамы пусъем тылпу потон 24 учырлэн мугез нылпиос вал, одӥгез гинэ соос пӧлысь Ижкарын. Ӧнерчиос йылпумъян лэсьто: таӵе ужрадъёслэн емышсы адӟиське. Самой дуно адямилэн улонэз. И, конечно, кызьы асьмеос дышетомы ву вылын асьсэдэс возьыны, кызьы пожар медаз луы шуыса, кызьы адямиос даже правильно велосипедэн гинэ но кызьы медаз ветлыны мед дышетскозы, или сюресэз переходить карыны мед дышетскозы шуыса. Сое, конечно, дышетыны кулэ пичи дырысен ик. УдГУысь удмурт филология, финно-угроведения но журналистика институтэ пырыны мылкыд карисьёс пӧлын туэ ӟырдыт вожвылъяськон вал. Журналистика ӧръя вылӥ тодон-валан басьтыны одӥг инты понна нюръяськиз укмыс мурт. Конкурс вал педагогика удысын но, одӥг интые ньыль мурт, сомында ик кылтодос ӧрын. Та быдӟа конкурс татын ӧй вал на, пусъё дышетӥсьёс. Педагогика ёзэтысь 13 бюджет интые пыремъёс пӧлын туэ вить медалистъёс дышетскозы, но шугъяськытӥсь югдур журналистика ёзэтын. Бюджет чотын дышетскыны кутэм нылъёс но пиос пӧлын одӥг но удмуртэз ӧвӧл. Соос конкурсэз ортчыны ӧз быгатэ. Гуртысь пиналъёслы со зэмзэ но туж секыт сое ортчыны. Соин ик вуоно арын ми чакласькомы нимысьтыз индивидуальное достижение амалэн баллъёс сётон понна нимысьтыз конкурс ялыны. Соин ик кин вот мылкыд каре вуоно арын журналистикае пырыны, удмурт журналистикаез азинтыны, соос мед сак луозы, но сӥзьыл ми яломы нимысьтыз конкурс, кудӥзлэн баллъёсыз собере пырыку лыдэ басьтӥськозы. Удмуртиысь 72 процентэз школаос но нылпи садъёс выль дышетскон арлы дась, со 992 юрт луэ. Со сярысь ивортӥзы элькун кивалтэтын. Отын кар но ёрос кивалтӥсьёсын кенешон ортчиз. Дышетонъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Зоя Суворова пусйиз: вань дышетон учреждениос дасесь Камбарка, Каракулино ёросъёсын но Сарапулын. Мукетъёсаз шараям шекъёсты палэнтоно на. Вераны кулэ, выль дышетскон арлы ӧсъёссэ усьтыны кулэ 1376 дышетон ужъюрт. Нош гуртоослэн мукет сюлмаськонзы: та дыре ӟеч кидыс дасяно. Балезино кун сортоучастокын тыршисьёслэн ужзы — со быдэс шаермылэн нянё-ванё луэмез. Отын эскерем кидысъёсты кизьыны тыршо асьме возёсъёс. Элькунамы вить сортоучастокъёс. Балезино ёросысь ӟеч кидыс уськытӥсьёслэн уженызы тодматскиз Светлана Добрякова. Кык кузя агрономъёс пуко но лыдӟо 1000 ю-тысь. Со одӥг сортлэсь, нош сортъёс котькуд культуралэн 20-лэсь уно. Каждой сортэз тазьы басьтӥськом образец арам бере, каждойзэ лыдъяно масса тысячи зёрен, лыдъяно всхожестьлы, лыдъяно чылкытлыксэ. Мукет лыдпусъёсты чаклано куасьтӥськонын. Бусыын кидыс мускытэзъя 19-30 процент луэ, нош тулысозь утиськыны 14 процент кулэ. Куасьтыкумы эскериськом, на зуб шуом, ӟучен вераса, пиньынымы кыӵегес куасьмиз ни шуса. Например, тань куртчиськом, тань пилиське ни, чурыт ке, но ми валаськом ни, одӥг ар гинэ ум ужаське. Зэм но, ачиз сортоучасток 1937-тӥ арын кылдытэмын. Василий Ветошкин 25 ар кивалтэ. Та дыр ӵоже технопарксы ӧз выльдӥськы. Соин ваньзэ ас пиньын, киын эскероно, лэсьтоно. Но татын зэмос, сюлмо адямиос тыршо. Балезино сортоучасток куинь адями вылын возиське. Соос вань ужзэс ӵош быдэсто. Азьвыл аръёсы колхоз юрттэ ке вал, туэ солы оскон ӧвӧл. Трактор руль сьӧры но агроном Регина Наговицына пуксе. Правое вань машинаен. Василий Алексеевич, заведующиймы, дышетӥз, пуктӥз, валэктӥз, ма кароно. Озьы ик пукси но мыни. Табере мар кариськод? тракторын. Табере ветлӥсько комбайн сьӧры, тракторе пуксько, мынко, вайком мешокен ю. Кизёнысен аранозь кыстӥсько бусы ужъёс. Одӥг сортэз куинь-ньыль ар испытывать кариськом, если со сорт районированный сортъёслэсь ичигес урожай сётэ ке, ми со сортэз больше испытывать ум ни кариське ни, со сортэз уже фураже келяськом, мукет сортъёс вуо. Ну, каждый ар 10-о, 15-о выль сортъёс луо. Сортъёс вуо котькытысь но, быдэс Россиысь но вуо, кунгож сьӧрысь но вуо сортъёс. Татын киземын йыдымес основнойзэ октӥмы ни, та кылемын одӥг сорт милемлы бер вуиз, сое всё равно кизёно шуыса, кизимы стандартэн ӵош. Нош ужзы та куинь адямиослэн быдэ шаерлы туж кулэ луись. Элькунын таӵе сорто участокъёс вить. Соос асьме шаерамы инкуазьлы, муллы тупась ю-тысез, бакча сиёнъёсты, пудо турынэз эскерон вылысь будэто. Соослэн ужам ужзы вылэ пыкиськыса, уноез возёсъёс бусыоссэс мертто-кизё. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы кунянъёс пӧлын бырон учыръёсты кулэстон препарат кылдытӥзы. Гурт удысысь тодосчиосын малпамзы выродка вирусъёсын нюръяськыны но висёнъёсты алыны юрттоз. Выль препарат йӧллэсь ӟечлыксэ йылтэ но пудо понна нокыӵе изъян уг вайы, пусъё тодосчиос. Прививка пуктэм пудолэн сӥлез но йӧлызлэсь лэсьтэм сиён адями понна кышкытлык уг вайы. Туннэ нуналлы элькунмыя шорлыдын 30 процентэз вож кунянъёс вордӥськемзы бере ик куло. Тодосчиослэн верамзыя, выль сыворотка бырон учыръёсты воксё но быдтыны юрттоз. Алнаш ёросысь гурт возёсъёсын арысь аре 4 процентэзлы вордӥськем кунянъёссылы улыны уг кылды, но табере кунян лыдэз утьыны луоз, палэнысь пудо басьтыны коньдон уз ни кошкы, шуо ӧнерчиос. Лыдпусъёсмы туж ик умоесь ӧвӧл, но трослы туэ умой ужам шуыны луэ. Тани, если вань вордӥськем кунянлэсь, кунян, ну, 3,5 процент составлять каре милям ещё кулэм кунянъёслэн лыдъёсмы. Ну, конечно, кылемын ӵошатыса со трослы умойгес, но ещё, шуиськом, азьланяз умойгес ужаны кулэ на. Туристъёсты кыскись выль инты кылдоз Глазов ёросын. Кык ар куспын отын шор дауре улэм финн-угор калыклэсь карзэ пуктыны чаклало. Вашкала городище удмурт батырлы сӥзьыса Дондыдор нимаськоз. Историен но туризмен герӟаськем проект Елена но Геннадий Тимченколэн фондэныз радъям «Культурная мозаика» нимо Россия конкурсын вормисе потӥз. Удмуртиысь единственной проектмы, кудӥз вормисе потэмын. Ми кылдытыны малпаськомы историко-археологический парк. Туртомы быдэстыны, лэсьтыны сое сыӵе ик городище кар, кыӵе вал 9-тӥ, 13-тӥ столетиосын. Луозы входные ворота, воссоздать каремын луоз, например, кыӵе ке но вот улон инты, сторожевые башни. Проектэз быдэстон бордын Глазкарысь ӧнерчиос кык ар ӵоже ужалозы. Пусъёмы, кылем арын Тимченко кузпалъёслэн фондзылэн юрттэмез улсын ик татын улэп куаралэн храмез кылдытэмын ни вал. Туэ «Элькуновидение» конкурсын пӧртэм ӧръёсъя кырӟанъёс чузъяськозы. Вожвылъяськонэз радъясьёслэн пусъемзыя, та вакытлы тодмо ни кӧня ке ёросъёсысь пыриськисьёслэн нимъёссы. Нырысетӥ вазиськон вуиз Ижкарысь «Писпу» группалэсь. «Писпу» группа одӥг но ӝыны ар талэсь азьло гинэ кылдӥз. Отчы пырисько пӧртэм ёросъёсын но каръёсын вордскем егит крезьгурчиос. «Элькуновидениелы» дасям кырӟанзылэн авторез Ижкарын вордскем пияш Владислав Степанов, со ик группалэн кылдытӥсез луэ. Кыӵе кырӟанэн сцена вылэ потозы, уг шараяло. Тодмо гинэ, «Писпу» группа рок крезьгуръёсты быдэстэ. Оско, учкисьёс дунъялозы творчествозэс. Ставка, шуом, можно лэсьтыны дыр егитъёс вылэ. Малы ке шуоно, рок крезьгур со егитъёслы малпатэкгес крезьгур, шуом. Вот. Ну и со сяна мон малпасько на, кытысь асьме музыкантъёсмы группаысь, со ёросъёсысь, со Пичи Пурга, Воткинск но Глазов. Может быть, отысь сётозы кыӵе ке СМС куаразэс. Туннэ понна ваньмыз. Котьку сямен пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.